heno parpik ajok havar arat kesung kachetong nang. Ingdeng 49 KYF along penang an honsere atum aphan honsere amo along amen klangdundedet. Lahorijan Daily Market along pen Pulsar 125 parking along pen pangthekthekthe atum inghupondet. Birta keme arju-ik tha. Ingdeng 10 lo kecharli osomar lapen non High School Leaving Certificate mate HSLC asatlang kipidunji atum aphan birta keme lapu henlo. The youth of today are the leaders of tomorrow pu athepi enponsi Karbi Students and Youth Council Howraghat Regional Council atum ingdeng 10 lo kecharli osomar lapen non High School Leaving Certificate mate HSLC asatlang kipidunji atum aphan akejoi pen Science lapen Mathematics alo kethanponji aphan avarsai piponlo. Labangso akejoi pen lo kethan kepangchengponji lake Thangthang niphai 10 lapen kethanponji adim lake Basic School Dongmukak. Apor lake porphai 3 lapen porphai 5 an. Lasi prapjin pen labangso avarsai ke-endunji aning kehang akorte lapen bongmarli kedo-an amen kachethapdunji aphan pachinilo. Angton alam kachiniponji aphan labangso screen along kepaklangpon anumber along humri-iknon. Anumber lake 7637913613 lapen 9864697573. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang ningkan 2019 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen Deithor Deihori Rongbonghat atovar CPMDK roads 43,500 meter pen 48,000 meter aphan SOPD scheme pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, Minister Pijush Hazarika, MLA Dr. Numal Momin, EM Richard Tokbi atum arideng pen long-e somponlo. Bangso long-e kesompon ahut Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kaningje ateng ke ningkan 2018 pen ningkan 2019 aningkan angbong patangpondetji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjeponlo. Laso ahut MP Horen Sing Bey, Minister Pijush Hazarika, MLA Dr. Numal Momin, EM Richard Tokbi atum chetongdunsi long-e somponlo. Bonta kedamtang ningkan 5 MAC Richard Tokbi Karbi Anglong Autonomous Council along seranghoi ingnidundet pen non puta Duarbagori constituency along Deithor Deihori, Rongbonghat, Dolamara, Kohora, Bagori lapen Dering tovar kedam kevang kejoi keji aphan non puta kaselamji aphan avepinlang. Lapen kedamtang election ahut EM Richard Tokbi pen sitame rat aphan kachechak alamthe non arjupon sinang. Tovar alam do CPDMK 2 ha highway an akam do, lahai nelitum patangpon lapen penang an akam latum penang chingki chethan akam an tame lahai akam ke nelitum patangponpik. ড্ৰিলিঙৰ কোনটো ৰাস্তা? SOPD পৰা কৰিছে, এতিয়া হৈ যাব। এইটো ৰেইনিং ছিজন আছে। ইলেকশ্যন আগত এটা হ'ব বুলি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। ইলেকশ্যন আগত আমি কৰিছিলে, এইটো ইলেকশ্যনৰ আগত আৰম্ভ কৰিছিলে, এতিয়া এভৰিথিং কমপ্লিট হ'ব। Complete. Let the rain stop. Yeah. বৰষুণত বনাই দিলে 2 মাহত ভাঙি যাব, আপোনালোকে লিখিব। ইণ্টাৰলক 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। 2 নম্বৰী কাম কৰিছে এইটো বুলি। হৈ যাব। আৰু এতিয়া আৰু এটা ভাল কথা, ব্ৰিজো হৈছে আকৌ আমাৰ এইটো আপাৰ দেইহৰিলৈকে 8 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা SOPD দিছোঁ, নৱেম্বৰৰ পৰা কাম আৰম্ভ হ'ব। প্লাছ ডলামাৰাৰ যিখিনি বৰজুৰিৰ পৰা আহোঁতে বাকী থাকিছিলে town. Lapen halapu rat atum keduk kesung kachechak nang atum pen kaningjepon ke ha ningkan 2013 aningkan ahut Thijok Langso along neli langledet penta nonta kachingthur theklongle pusi ningje. Tovar kehingno ke neli ha 2013 si neli pinam ta kedolo. 2013 pen neli laso tovar nangkedun long sitame laso atenglo. Non anta thang kachela theklongle lang he? Non anta kachela theklongle. Ke jo nelitum kedam kevang kesiksak nelitum Chokihola pen dak Deithor an kevang ke sung-o khangjang lo. Lasi non neli kechari bom nelitum la District Council sitame hedi. Lahai la prapjin pen klem asonte mesenji pusi neli ahin pen sitame. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Richard Tokbi atum Duarbagori constituency arat aphan kedam kevang joi keji aphan prapjin pen tovar nangkasemarpi ponnangji kalite non MP election ahut ke lang nangkokpo pusi ningjepon rinti. ৰাস্তাটো আগতেতো ভালেই হৈছিলে। তাৰপিছতে মাটিটো এইটো উঠালে, উঠাৰ পাছতে আকৌ বৰষুণ আহিলে, বৰষুণ পৰিলে আকৌ আগৰ নিচিনা হৈ গ'ল। এতিয়া বৰ্তমানতো ইয়াৰ আগত যিটো বেয়া আছিল, তাতকৈ অলপ কিছু ভাল হৈছে। Itum nathure tovar avepin. Mane itum ta motorcycle ba gari gotara duk abet pirthe gari kehingno lason si suli bom non damtang anta. alang ibu. Ai, lapuson, non padim na sorkar pen nanglang ni pasi nelitum kena. Nang dak pari ni? Nelitum Singnar. Kala, isto ke, lahai pen dak, lo angton de lahai si chepon lo. Lahai chepon lo. Angton lo, biar sila lo nelitum suli le. Mane, tovar jongsi mesen pulote monit atum kedam kevang sitame hubidya po. Lapen school atum sitame kedam kevang sitame atum aphanta mane ingjinso meme mane akeng pen oklong mati di, lapen gari pen neli kachethap sitame kosto pik pusi, la kopilo council keja atum sitame neli choningrilo laso ali mesen pen kevan thekji. News report, Karbi Anglong Live. Non kevangji Thangthang niphai 15 pen 19 arni an Taralangso Karbi People's Hall along Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF alir alon pen katalonji aphan dode sangse pen chesik chedang bomlo. Bangso ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir alon pen katalon ponji aphan pu pen Karbi Anglong ahon sere mate lunsepo lunsepi atum aphanta chopha ponlo. Bonta bangso kachopha amo along ke ongdung ahon sere mate lunsepo lunsepi atum amen keklangdunde det ajok ahon sere atum pherangke amei phaponsi amen keklangdunde det aputhak pherangke amei along pen ning kangsamse chepaklang. Abangke non neli pen chenglok bang ekoi sose honsere atum aphan labangso KYF manang de Karbi Youth Festival along asonson amen avedet, manang de artist ahisap pen amen avedet, artist amo along amen avedet abangke nelitum isi ningduk chepaklang. Halapu honsere angbong nongnam kachethang klong Sonjit Ronghang, Rokrak, Phuningding mate Warklung pen chenglok bang ingkoi sose nongnam kachethang klong atum aphan honsere amo along amen klangdundedetlo. Lasi lapuson keplak vi keplak vong ke madu le klem sita chokche athe nelitum ta khei apharman jutang jubat apharman si keklem kedamlo pusi pini pherangke amei along Prabikha Tokbi pen ningjepon. Along non sonson Sonjit Ronghang ason along alangli alun sitame rat atum isi aning kangsam do, manang de neli lun sitame aning kangsam atum do. Lapen apar sitame Rokrak sonson sitame isi alangli ta isi Karbi ajutang jubat along lun kardik ahin pen alang ta inut anongnam chethang klong ai amonit manang de honsere lo. Lapen apar sitame Phuningding Warklung asonson sitame isi anongnam chethang plup honsere lo. Non labangso alam pen jongsi langdam pulote ibivet alang ok abeng chingtip seroi pu ajatsi pinchongdetlo. Lasi lapuson kevangji apor madu le klem seta keklemkledetji aphanta pherangke amei along pen chiningripon. Ke ilitum Arleng hian amonit atum, Arleng hian a-leaders atum, lasi ebengvet a, ibivet a-ok abeng chingtip seroi abang keklemkledet nangji. Nangli komane favoritism do tahai, nangli komane partiality do tahai. Labang ke Karbi artist along, manang de Karbi film along punon jutang jubat amo along lahai favoritism kevan, lahai kopine partiality kevan abang nelitum abang totally ning samse. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 12 adap porphai 10 apor malom Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan Market along Pulsar 125 CC malomso hithi along pasangkok un ahut bang thekthekthe atum inghupondet. Kangbo bike ahemphu amen Lokhon Tisso, Hidipi Upper Hatoka Longki Tisso amekar lapen kangbo bike lake Pulsar 125 CC, registration number AS09J2734, black color. Ahemphu tongsekot pen Khatkhati Police Station along missing report pachinidamlo. Kiri tarlip ahut CCTV footage along mohor abang pangthek ponlonglo lapen police aikhi atum kiri tarlip pedo thubomlo. Kangbodet abike EMI pensi keram pusi pachini lapen chiklo jon pho ansi dolang. Lasi komatne theklong abang aling ning keme pen nangbirta vekji aphan choningri pedopon. Lapen birta kepiji aphan screen along kepaklangpon contact number 8638781516 along kahumriji aphanta choningri pedopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 12 arni adap porphai 11 apor malom pen lakha 23 Bokajan MAC constituency keparlo Hanjanglangso Poisa Ingti arong along Aam Aadmi Party arat chari asong ahin pen mass joining amei pamanponsi ke-ongdung arat atum chepa-okdun rinti. Aam Aadmi Party songjapo Ranjit Hanse pen kachepamphu-pon bangso amei along alohi aman pen Aam Aadmi Party Karbi Anglong in-charge Pabitra Bora kachetongdun along Aam Aadmi Party asongjapo Mohan Rongpi, Boson Ronghang, Rakhi Rongpipi lapen Aam Aadmi Party asong kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Latum aphan. First half tangka ta pa-ikdetlo, second half tangka ta pa lapu ma pa-ikdet ti. Job aphan ta pipe. Company si solai bom pu bang, kopi pulo proof. Mei along kuya meiphu barim Rahesh Killing lapen ari sangho atum lapen kaprek kaprek arat chari asong along klembang atum methang asong aphan aning kachingsam kave ajok che-odunsi bang 60 abangphu bangphi atum chepa-okdun rinti. Corruption the-om apotsi ilitum lahai sakuri contract hajar keklem ta kesung apotsi ilitum kedamtang arni sitame la unemployed leader atum pen chingvaisi ison ba chiri dun tiklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. India adet along isi ahavar pen aman kethenei lake Governor henlo. Non amat Assam ahavar along Governor anghoi kekhi ponbom lake Jagdish Mukhi henlo. Lapen non Thangthang niphai 15 arni pen abangke puthot akimi a-Governor lake Rajasthan Minister barim mate Bharatiya Janata Party asongja thepo lapen Rajasthan State Assembly along Leader of Opposition Gulab Chand Kataria si dengpon thupo. Labangso alam India adet along manpeng kethenei mate meiphi Droupadi Murmu ahin pen Thangthang niphai 12 Bhomkuru arni si Rashtrapati Bhavan along pen pangdak ponlo. Birta kiripdun long ateng pulote Gulab Chand Kataria sitame bang 13 Governor anghoi aphan apun achak kechok angbong pen inut abangphulo. Alangli keklem kedam asai lapen angthek keme parpik ajok si India adet ameiphi ahin pen Assam Governor Jagdish Mukhi adun Governor anghoi kepakhi ponji aphan Bhomkuru arni sai pek ponlo. Labangso aputhak Gulab Chand Kataria pherangke abitung atum aphan kepachinidun ateng ke lapu henlo. Governor ahin pen ajat arpu lapen asai kepek pon kedo-an setame keklem chepaduk lapen ning aklong pen keklem kepachun ponji aphansi kaiketa chesik dolo. Akik akelok arvi ar-e keplang keduk dhorom lapen khei lapuson keplak avepin pen rat asai kepachun ponji aphan lamchak chipilo. Labangso birta Rashtrapati Bhavan pen pangdak pondet aphi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen setame ning kangsam chepaklangdunsi Twitter along hirjume kepajirdun thekpon longlo. Kevangjilang arni Assam ahavar along kachingthur asai amo kedo-an along setame kacherapdunverji aphan ning kachethe pon setame chepaklangdunlo. Thangthang niphai 15 pen lo pulotangte Bharatiya Janata Party songja thepo mate Rajasthan ahavar Minister barim lapen Rajasthan State Assembly along Leader of Opposition Gulab Chand Kataria si 31 Assam Governor anghoi khiponpo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.